Phai manjak phainai joto takhuk tei bukhuk borokno hodani torof theke tei sak baithangni pokho theke jotono no kha kaham rwui ang koyekta sawani chesta khainai. Chwng omono proman jotono sai thangkha, ani purbo boktarok sakhano, tophano oro bono no sathai kwlaio. Chini 10 bosor bo hai thwng tongma kok ya, bisa bisino ya, 10 bosor pore si zero. Bo ani oro no tei se ani purbo bokta, hoda okra samani, ani oro no ani elaka o no ang aphro panchai tongkho, o ani elaka o no matro 38 number. Bono borti khayani thangphro ang belai kosto wngha. Tophano chini bwsa ba hwnwi borti ma nalaio chwng. Nalaiwi pore rogwi tabok bo second division pass wngwi ta college ni ongkhatwi ongkhatwi. Omo hai chwng All Tripura NGO Association song sresta nao omo hai bibinno jagao ba sudu Jamatia ni kaisa ya, bibinno dopha, bibinno jagao khulokjak. Oroni o porenai rok no sudu oro madhyamik pass wngkhe sima boddo ya, teibo saktharwi tei koyek bosor poreni nangnai, oske oboisoi chini Komol Babu samani hai nok nogo chakri. Bono si chwng chini All Tripura NGO Association nainani. Boni kono sarthok kwrwi. O chini next generation, chini chwraino phwrwng tisawani. Bibinno omo niyom niti twilai mano, o hukumu mukumu jar jar wnglai mano, Jamatia ni kisa alaka, kungthai bara hwnphano ba Koloi ni kisa alaka wngnai, ba Riyang ni kisa alaka wngnai, tophano chwng chini aige o kerang koktwma rok ba bibinno sudano Riyang kerang koktwma sama khe Jamatia bo samano, Jamatia sama khe Koloi bo samano, haini bang chwng nok kaisa ni bwsa. Oroni o kisu khona age, kisu din age, kisa basai, hingsa, o hingsa kaisa chwng mas kwma lainai. O Riyang rok no hwnkhe khiko suya hin nok sindaliya. O Molsom rok hwnkhe khiko suya hin nok sindaliya. Omo hai khe bibinno hingsa ang phailainai ha. Botrok tak kwmai thang ha. Chwng tak joto no, chwng joto kha baksa. Haini bangwi o hingsa bibinno jaga wng thang ha, ta o wngwi pha manai thung, o borok Jamatia, are borok ni borok tong thung. Omo hai khe ya, ba o Molsom, ba Kaipeng, borok bo haini borok ni borok kwlai tong thung, borok no chwng nai yogo, omo hai ya. Chuba chwng mar laina, ki Kaipeng, ki Molsom, ki Riyang, ki Debbarma, ki Jamatia, ki Bongcher, joto no chwng chuba chwng ma nai, sahajyo ma khainai. Jamatia no Koloi sahajyo ma khainai. O Koloi no Debbarma sahajyo ma khainai. Omo hai khe step by step khe chwng chini kungthai bara no nukha hwnkhe jekuno jaga Delhi phang thung, Auli phang thung, ba jekuno sodor rogo phano wngthung. Are omo ani kungthai bara bwsa si, omo chini thwi si, omo hai khe chinta mana lainai. Hani aige rogo je twi je wng thangkha, tabok chwng oikoboddo wngnani pothe o tabok chwng yapri sejak, o Jamatia hoda bo omo hai khe chinta khaio, bibinno dopha jotono omo hai khe chinta khaina. Odur bobishoto hodano rokha khainai ba janija somajno rokha khainai nirok. Nirok ulo bo odur bobishoto teibo nirokni next generation sono sawi bujok kwlang manai. Chini keno proman jotono mango, 10 bosoro manya, 7 mas baile mala. Bono chini proman. Chwng khe hwno chini jera NGO, All Tripura NGO Association song, borok chinta khai, borok bo hwno chini Jono Sikha Divos ni palai tongwi, o sikha no si chini All Tripura ba NGO song mani chinta khaiwi phwrwngo. Sudo madhyamik drop out kaisa ya, bibhinno jaga chini tak Jamatia hodani khe 13 ta 14 ta tongo school. Bo o school no Jono Sikha Divas palainai rok ni o samung no chwng chubamani. Borok tei se hajagwi chwngno sohojogita.